President William Ruto nĩwaendeea kũtũla mũtĩ atongoi ma ũlei, ayasya kana maĩ na kĩeleelo kĩanu kya kũsumbĩka nthĩ ya Kenya, vala aineenea kũũya kauntinĩ ya Wajir ũmanĩa ũteti wa kĩmbaĩ na kwasya kana we ndesa kũwĩtĩkĩla. Minista mũvĩanĩ wa ũiiti Aden Duale nake nĩwathana kũkwata mbau President William Ruto kwosa ũsumbĩ kwa ĩvinda ya kelĩ, ayasya ena mũĩkĩĩo Mũsumbĩ Ruto akasinda. Susan Kavili na maũvoo. President William Ruto nĩwamatũla mũtĩ atongoi ma ngalĩko ya ũlei kwa kũtwaĩsya siasa site na kĩeleelo na maendeeo kwa ene nthĩ. Aiweta wĩa mũnene ũla makwetye nĩ kũmũtw'ĩĩa masyĩtwa. Msijali na wale watu wengine wa kuongea maneno mengi, hawa watu hawana akili. Sikizeni bwana. Ati akili yao yote imeishia kwa Kasongo na one term na sijui nini. Ati ile kazi kubwa wamefanya, ati ni kunitafutia jina ya ati Kasongo. Wale jamaa, ati mpango hawana. Sera hawana. Ajenda, mpango, ajenda, hata akili. Hiyo watu wako bure sana. Aineenea kauntinĩ ya Wajir, President Ruto nũumanĩa mũaanĩko wa kĩmbaĩ. Aiweta we ta mũsumbĩ ndetĩkĩla Akenya kũaanywa. Aikũlya ene nthĩ methĩwe na ũũmwe na kũtwaĩsya Kenya na mbee. Mambo ya vetting, mambo ya marginalization, mambo ya discrimination tutaondoa, kwa sababu watoto wa Kenya wa hapa, wananchi wa hapa, uraia wao sio nusu ya uraia ya Wakenya wengine. You are as good a citizen as the citizen of any part of the Republic of Kenya. Mimi vile vile nilisema, si mnajua najenga Talanta Stadium kule Nairobi kubwa, ile tunaita Raila Odinga. Nikasema kama tunajenga stadium Nairobi, ndio tuondoe discrimination na marginalization, tujenge stadium ya kimataifa pia Wajir. Mimi nawasihi, ndugu zangu, watu wa Northern Kenya, hii safari tunatembea pamoja. Na mimi nimejitolea kuhakikisha ya kwamba taifa letu la Kenya tunaondoa ubaguzi, tunaweka usawa, kwa sababu umoja ni nguvu. Tuungane sisi wote tuweze kutembea kwa pamoja. Nake minista mũvĩanĩ wa ũiiti Aden Duale nĩwasya makamũkwata kw'oko Mũsumbĩ Ruto na kũĩkĩĩthya nĩwasinda nthĩnĩ wa ũsakũani mũnene tũendete. Sisi jamii ya Wasomali, mahali tuko, Wajir, Garissa, Mandera, wale wako Eldoret, Kisumu, sisi tumesanyana kwa kauli moja. Sanduku ya president, ya William Samoei Ruto. Ngojeni, ngojeni, sijamaliza. Sanduku ya nani? Sanduku ya nani? Saa 2 asubuhi tunataka ijae. Wanasema Wasomali ati hiyo ardhi yao iko wanyama, ati hawana numbers. Si huyu ndugu yetu ametoa vetting? Si walitubagua? Sasa tunataka tuchukue kipande kama mvua na tuchukue kura kama mvua. Tunataka kura ikipigwa, watu wakiona kura milioni 1 na ikitoka Garissa, Wajir na Mandera, 2 million votes. Nataka wale wanasema sisi hatujulikani wajue tuko na PO box. Ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩtawa Susan Kavili.